Kanan. Ya Allah, cakep banget sih, sumpah. Minang bener ya. Iya. Nggak miring ya, Kak? Nggak, coba. Lihat kamera, Kak. Lihat HP.